paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kagawad ko anang. Apay nga animatan kapitana ti sumaksak do. Busy siguro ni Kapitan. Anya? Busy? Kat nakaturog idya indayon. Ay, aya. Namin ano kun anakita ni kapitana nagsubli-subli si Macdo. Ayan niya amot ni Kapitan. Tanim kumarik ti pagsakdunan. Sapay nagadayo ti pagsakduan na ko na maakagawad. Maray, gumatangak man iti Ricardo. Nakita da kalaang asumaksakdo itay, ita. Umay ka gumatang iti Ricardo. Di mo kunaan asikamanan ti aglutaw. Ay, kat anya ngay nga rod. Awan mo't sa bali ang may baon kong agluto. Kaningay Kapitan. Ay na, kat no agungat ang may baon. Kasikamot, asikalat tan ti agunggunay di tabalayaw. Ay, ano sa kun marikwanang. Ay, isukat akabuteng ko pa yan ti makiasawa no kastalaang. Ay, kat agbakbakat kalatang arudan Alam maray, jay Ricardo agat gatangag. Yagmaon, tamangan numaksat jay lutlutwag. Punak man, doon alpaskan ang nakalutaw. Ay, aguray ka kaday. Tanay, nagrigat ti agaron. Ay, awatan nakman iti inumak adanom. Na, gaw atam matan Ay, no. Sikan, tayo nalami isti kayat ko. Naglaing kan na agibaon. Ay, darasan. Di naksamot kayat apaginanaan. Ang kail, at ako maisingasing ko kan ka. Ay, anya dayta. Aglinis tayo kumay ti aglawlaw ti barangay tayaw, tanay. Nakarugrugi tayo. Ay, wala. Ay, masapol nga ibagam kanyak. Tapno mapakaamuan kamat Ipakaamuyulatan ka dagiti ka barangayan tayo Nas ka na pagtitinulungan tayo ang kail. Tapno mabibit malpas. Eh, aramidin yung lata ka di. Kunang kail, adumat ka ti mayata tumulaw. Nang runa no makita da ka tumulong aglinis. O anya ko Rob, kinasarita mo ni Uncle Mau may papan iti panaglinis dito'y barangay. Wain kagawad. Kat kuna namit nga aramidan tayo latta ka now. Tulungan na tayo nga ta. Apay kiti na saan? Kat iso ti kang runan anas ka na makita dagiti tattaaw. Tapno tuladan da. Awan latam mo kaon. Apay kagawad. Amo nga dasad-sadot ni Uncle Mau. Shhh! Namangan numangag na ka. Ay, adaya ni Kapitan. Nakaturog di ta opisina na. Nakaturog pa'y laang. Itay pimanawak, nakaturog. Aging ka itaan nagsubliak, nakaturog pa'y laang. Di na kaya ti maisturbaw. Waraw! Aw, si kamot gam ti masabat ka wa nakaisam tatabataw. Nasayat man ta nasabat ka. Apay ko waraw. At da napatag nga ibagakan ka. Anya dayta? Mabalin ka diya tumulong ka nga aglinis dito'y barangay tayaw. Ay wala. Day talaga yan. Kunakon kahit mayat kalata tumulaw. Basta pagsayatan ti barangay tayaw, nakasagana ka tumulaw. Kaano aya, kwaraw? Kasta kumami nakabaranggayan tayaw. Ay, manmanutikas kanya, kwaraw. Nagagayt ken naanos. Nalakapay ka sarsarita. Siyak dayta. Taraki lang arudain. Guwapo pa'y. Awan sa balay. Siyak manan dayta, kwaraw. Mati ka. Umay kayon tumot tumulong nga ag-ikap dito'y barangay tayaw. Ay, wala kagawad. Talaga nga umay kami. Ayabam tumod, dagiti kakaro ba ma? Ay na, sigurado nga umay dagiti padak at chismosa kagawad. Agchichismis kaming tao, kabayatan nga aglinlinis kami. May mayat day di adda magapuanan yo. Ngamte akikinuto kayo lang dit ay igit ti kalsada. Ay pudno kagawad. Amam, no asino ti nag-iistoryan mi idikalman? Sino man ang dahita na tao? Ni Kapitan. Apay apag-iistoryaan yun ni Kapitan. Ibagbaga na mo't nagsadot ka no.
Diyay lakano agkuya ko iti muna nga aramidan. Istorya laang dayta. Saan nyo apat patyan? Nangagkulaang daytoy nga istorya kagawad. Saan asyak tinaggapuan na. Nimat kano amin kapitan at agtrabaho di tabalay da. Ay, uday mo daytan nga istorya. Iso kano amin ti sumakdo, agluto, kas kada aginaw. Agbalsig pa ikano. Ah, Anya madayta nga istoryadan. puro pamirdi laang dayta ka ni kapitan. Ay, saan nyo apat patyan? Apayan ako na mapuro pamir di kagawad. Apay, nalipata mo na ya, idi nakita ta ni kapitana, nagsubli-subli asimak daw. Wan ata simro iditirayuma na. Kanayon matla sumround, ta ni kapitana, ti agtrabaho a kanayon. Eh, saan ta na pag-istoryaan ni kapitan? Basta iwaragawag mo nga adaikap tayo. Aywan gaya man niya. Ala, inak nga rudrugyan, ti panangichismis, iti dayta kagawad. Walays, daspan, pala, ken gabyon. Kompleto mo't siguro dayto yan. Laging handa ka talaga, Tata Badong. Ay, katun eh. Nag-boy scout agayam iday, kwarag. Kas kalasoldado ang nakasagana makigubat. Kitrugyan tayo natin aglinais, kwarag. Mabit lang, Tata Badong. Sanak pa'y ang nag-gitri di sitgaw. Masapol pa yan iday ta. Kit saan tayo mo't ang makikarera. Apay, ador orayan tayo. Nasayatan na damag mo day, Tata Badong. Urayan tayo pa'y ni Uncle Inteng. Kit ayan na ngayon ni Uncle Mau. Sipsiputak nga rod arumwar di tabalay da. Ngam awampay mait. Ay, aldawan kwarag. Rugyan tayo natin aglinais. Oh, day jayan ni Angkail. Rimwaran di tabalay da. Ayabak man. Angkail! Mangrugi tayawn! Nay, agin inat may takas lakariring na pailang. Nagsublimat ijay unag ti balay da. Kariring na day ta, kwarag. Agkapipay santo mamigat. Aldawton nga umay. Ala, rugyan tayo kiday. Taday, nakabuilo account. Inteng, anya ti aramidem numalpas ka amamigat. Agsubli ka maturog. Anya, kat no ag-ikap kayo ita nga aldaw. Amok! Nakita mo't dagiti kakagawan. Ni pariba daw. Aduda? Kayat mo asawahin? Saan ka makiikap? Kaya nila yan. Nagsadot kan? May paglinisin dati, kapitan. Oho. Mapankalaang matumulong. Sika ti kasapulan akang runaan nga adda dita nga activity. Ay saan? Itimpla nakit dilangan iti may sa ata sa akape. Ay, siya kunti mapan maki-clean up drive. Tamabainak, intay. Kapitana, ayan nga ini kapitan. Ay, ada ijay balay. Saan ka di nga umay makiikap, mat? Intun madamdama siguro Kita amaw, kapitana. Nagadaw dagiti padak at chismosa nga aglinlines. Nakitak nga road. Imbis nga kikinuto kami, umay kami aglinisan. Mayat kit di dayta. Nasaya at tikasta nga ramiden niyo. Ewan na, kapitana. Kaya't migayam at tumulaw iti pagsayatan ti barangay tayaw. Agam ni kapitan, awan mo ita makita me. Ay, sos. Isunto man ti pagchichismisan me inton madamdama. Anya ngay nga raw. Pare, ayan na nga ni Parinteng. Ay, ada ijay balay, pare. Para tantan-aw mutlatan. Umaymut ako makiikap. Bayam, taibagaktukan kwa na. Kita anak maray. Adaw, tinagapuanak. Sana ka kapitan. Sana ka kagawad. Ang tumultulo nga alata dito yung barangay tayo. Ay, win nga road, pare. Day tamot ti pagbilibakan ka. Nagsaya at kalakit din abo marangay. Ala, ay, agmerienda tayo. Da kayo langayn. Saan da ka pakadanagan? Day, apay ngay kat naglinis kamat, pare badong. Uray sana kung ngagmerienda. Basta mabsog kayaw, akabarangaya. Ay, nagmayaten adenggan, pare badong.
Salagaan na isang sangayan ti panangisakit mo kadagiti ka baranggayam. Kit nasaya tagayam abo marangay. Wan, mayat dayta. Ala, dagiti mayat nga agmerienda. Umay kayon, agmerienda tay kit di amin. Nagmayata kita tinalinis nga glawlawan niya, tatabataw. Ay na, makapabangar itirik na. Kwarag. Awanan dagiting ilaw. Ay, kwarag. Adaman lang damagagking ka. Aw, anya day tatata. Kanon tumanan nga, di sumaruno pa nag-iikap tayo. San tayo pa yan alpasan nag-iikap ita? Damdamaga man, no kaano man ang ti sumarunaw. Nakasagana kami na makiikap tumanayin, kwarag. Biliba ka talaga kan ka, tatabataw. Ay, oray inal daw ngag-ikap. Awan problema kanyak. Uray ka di libre. Libre mo kami na talaga ti serbisyo, kwarag. Oray no bayadan nak. Jak awatay. Ay, imbag lang aruden tawan pagbayad ko kan ka. Di mo matgayam kayat nga awatain. Ay, oray pa'y ribo-ribo dayta nakamalita. Jak awatay, kwarag. Uray milyon-milyon. Saan ka mabaybayadan? Jak pulos pagan ti kwarta. Wow! Awa na talaga makunakan ka, tatabadaw. Si kalakuman ti kapitan. Ha? Dandanayin, kwarag. Nakatakder lang, mat ni Kapitan di ta arubayan da. Pumanagnapay. Unya raw kagawad. Unya nga tatir, aramiden na dita. Embes ko mga umay tumulong ag-ikap. Awan samot plano na. Kat inayabak pa itayan. Di pa'y mangrik na. Amuna mo't akasapulan tayo ditaw eh. Imbes nga iso ti umay tumulong agdalos. Ngam ni mat mariba ng timay. Isu kuma, ta isukit nga rin ti kapitan. Baliktad malt. Malmalpas tayong ti ikap tayaw. Di pa'y la umay mat ni Kapitan. Nabambanugak anagikap, Maray. Iso nga agawid akon, tamapanak pa'y agluto. Anya, sika pa'y laang ti aglutaw. Ni Kapitan ngay. Maibaon mo ayamot dayjay nga agluto. Di mo kunaan as sikapay tagsak daw. Ay na, siyak amin, Maray. Ang ita, adaplanok nga aramidan. Kat, anya ngay day ta? Ay, saan ang mabalin nga agnanayo nakasjay ni Inteng? Ay, bagbagaam ni Kapitan Maray. Bawal ti Kapitan nga agsadot sa daw. Ay nasayatan nagawid kan, tanima kami meriendaak. Or-orayin nakmatlatan amang isagana iti meriendam. Anabambanogak anak iikap. Agam sika, nagsadot ka mat. Di ka pa'y mapantumulong mat iti barangay. Ha! Ay na! Ay, binani ko sa nakmat iti nangat-ngaton. Gapaw, tamakaungat ako. Ay, makaungot ka talaga na. Sige. Tumakder ka dita. Ah. Tamapan ka tumulong ka dagiti ka baranggayam. When now, Ay. kayat mo abalunatan ka. Ay, sus! Iti makdirin. Ay, anyang iti kayat mong aramidag. Tumakder ka ditan kunak. Itay ka pa'y nakatugaw dita. Ay, kwa, iti makdir akon. Hops! Anya ti Na. sumarunaw. Ingkaglo to. Na. Siyak ti agluto. Saan asika? Sika! Ha! Ay, di makalindag iti mata na. Makaungit at talagan. Ha! Kat kabayatan nga aglutluto ka. Agsak daw ka pa'y. Na Ha! ay di mo pagigidanin. Isa-isa lang. Mahina ang kalaban. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Panagaapit man gaya man iti mais. Adulakit diti agbilag iti igid ti kalsada kan ijay plaza. Saan mo't nga rod ang mabalin nga iparit ti agibilag iti igid ti kalsada. Ta madadaal mo ti inapit da maes no saan ang mabilag. Narigat ang mapusi. Sigurado nga ado ti agibati iti sinako ang mais iti igid ti kalsada. Una ta narigat ti agibunag no yawid da. Sa danto manan ibunag nga ibilag iti kabigatan da.
Abungan dan tulatan a ititulda iti igid ti kalsada. Nagpapusin sabot ni Kwarog iti mais na. Ay wen, ibilag nan tumat ijay kalsada, ijay batog, ti balay na. Awan sa mo ti maisyo maray. Awan mo't ngamin makitak nga ibilagyo a mais. Ay awan, mare. Simmadot mo't ngamin ni inting anagmula, idi pa nagmumula. Adda nga rod padak nga awan ibilag na apino si a mais. Ay, uray mo't damari tuyang, kan pari badong. Awan mo't makita abilag da ijay batog da. Kasano a makamula da? Kat adamot na pananda. Awan damot ita dita balay da. Ay, nagpakada ka di ka, no napanan na, maray. Ay, saan a nagpakpakada, maray? Nagkapoy kakat ataon. Adu ti ibilbilag ti bumarangay a maes. Adan to ilako da. Ngam awan pa'y may lako ta tasadot kamit. Amom nga ibaga asadutak. Angam di tabagem, di mo maibaga asadot. Impaglabas tit kanya ka, ta babaya. Ngam si kangay. Kasanon to, no, danton anak ta. Saan ka tayong agsikog ka? Tapno sa anak nga agsikog, saan ka nga rudmet a makikakaida kanyak? Sa balay, ti kwartom. Ay sana. Sa anak nga agbiag no di kakaida. Mailiwakan ka. Uray may salang arabe eh. Iti may sa kondisyon. Masapol nga damayawat mo kanyak nga igatang ko, iti masapsapol ta dito'y balay. Anya nga tayo ti mabalin ko apagkwartaan. Delikado, no awan mayawat ko kan ni bakit nga igatang na iti masapsapol di balay. Uy! Adu mo tinakasako ang mais iti igit ti kalsada. Tibat bati dan samot na ito iti rabi. Abungan dalaang mat iti tulda. Amukon ti aramida. Nangina kanumat ti mais ita, maray. Naglako da dariyang, kat ado ti naglakwanda. Ay, nawadwad nga rot ti kwartada no kasta. Wan, maray. Gimatang pa iti simento at tarimaadan na kano ti balayda. Ay, nasaya at mat nga rod no iti balayda ti pangaramatan da iti naglakwanda. Saan nga iti arak? Ay ka nagnakamutin Si God kat arak lang ti aday ti panunot na no kasjay nga aglako iti apit na. Win nga rod ide kanayon nga agbartag. Inikan met ni Daria iti ultimatum nila kay na. Kat no awan ti maited na akwarta kun kwa na, outside da kulambo ka daw. Ay ka mayat mo't na panunot na tapno agnakam di asawa na. Win nga rod ay ka naumamot siguro na iti kababartak ti asawa na. Apay day takariton nga inruar mo. Di mo ko na nga daing kabunagan. Adda bagay. Pakairanudan ti inakbunagan. Ay, nagsaya atan nga no nagnahakam ka. Saan la jay agpampanunot no niya ti pagkwartahan ngam di ka maaggunay. Addan na panunot ko. Uray kita addan tu kwartata. Nasayat ma, tapno di ka paturugan ija bangir ak kwarto kunak manan. Ay kwa. Ngam saan pa'y nga itati ipapan ko. Inton rabi tapno may mayat. Anya? Rabi kunam. Apay ano rabi pa'y laengay. Itakuman Pang rabi nga rog ti trabaho. Apay, anya ka? Kurarap net. Wano saksakulap nga iti rabi nga gunay. Apay ngay, sa nga pulo asakaw ti maiskaw, ita, pitulang matan tinabatay. Nangikap-kabilam ngay. Ingkabil ko itigid ti kalsada ang kail. Inabungak iti tulda, tay bilag kumanan iti kabigatan na. Awan ata pa manangala. Amangan matno inyawid mo gayam. Kasano ko maayawid ka? Kat kurang pa iti bilag na. Sino nga tinangala? Nagdamag ka di pa, ino amok no asino tinangala. Ay, sayang ti talos ako ang maiskaw. Ay, madiday to yun
Adamatan agtaktakaw iti mais. Masapul arugyan nyo manen ti agronda. No kasta nga adamanen agraraira nga agtatakaw. Salbagkit di dagitang agtatakaw. Perwisyo da iti panagbiag. Ay, day talaang ti amok a solusyon ti parikot. Agronda kayo. Ag-meeting tayo nga rod. Ibagam kadagiti kakadwam at hanod ko araw tao may kayamin. Ag-meeting tayo, maipanggap iti panagronda. Makita ka lang no asino ti agtatakaw. Gaburak iti mais. Ah, Ibagam kadagiti kakadwam tao may daamin, numalam. Unang Kyle, masapul na maduktalak no asino ti nagtakaw. Pabayadak iti nangina ti mais kaw. Anya jay damag kaw. Natakawan ni Kwarog iti mais, maray. wen ka no, maray. Talo sakaw. Ay sos, nagluokon ngay ngagtatakaw taginulpi na ti talo asakaw. Wen nga rod Iso ang masursuron ni Kwarog. Iso nga agrondada ka no, inton rabi Imbis anatal nanto'y barangay tayo. Ita, adan agtatakaw. Imbagak kadakwada asaan da nga agpadlaw nga agronda. No ammo ti agtatakaw nga adda agrondronda, sigurado asaan amapan agtakaw, tama amak. Ayun Mayat nga agpayso, no saan nga ammo ti agtatakaw nga agronda dagiti tanaw. Bakit? Umay ka dito'y kwarto. Taddaitad ko ka. Anya man ang tiyay, ayab mo dita kwarto aya. Adar aramidal. Adda nga rod itad ko ka kwarta. Inka gumatang iti masapsapol iti kusina inton bigat. Anya, kwarta ko nang samad lakay. Un nga rod. Atoy, kwarta. Ni, talagang agpaiso gayam ti ibagbagam. Kwarta! Katwan, di mo makita to igam ko. Kwarta ko naktumad. Ay, kwarta nga agpaiso lakay. Ay, nangalaam ka day. Ne, ay katbukod ko mat adiskarte Ngala, alamon da ito. Nagwaras tayong agrunda. Tapos sana naman ti agtatakaw nga agronronda tayaw. Dagiti daduma kit iji masungad iti daya ti kabildatan ti pagyananda. Uy, hindi kami lang. Iji mat bedeng iti laod ti daduma. Hindi kami mag. Matong palang Kyle. Talo kami jay daya. Talo mat iti laod. Ti daduma. Kat dito'y asidag ti barangay haul. Mala, sige ta inton bigat kat agsisinokat kayo. Makita ko mati agtatakaw. Tagaburak kunak iti mais. Ikalik asibibiyag iti mais. Asos, tila ibagbagang ba't kwarog. Tiliwon tayo at multaan tayo. Inteng, awan samot tinagreklamo anatakawan idirabi Urayan tayo aging gatmalan no awan tayo magreklamaw. No natakawan day tatao, saan nan nga ipamalim ti umay mangibaga dito barangay hall? Nung ada nakataktakan na, no ada na panan na. Kadi na pa inadlaw ti natakaw. Sa bagay, wen matkit di Hanggang sapay lakuma, taawanan tinatakawan. Masayang anak, ta saan ta ngamin ang nagmula iti mais. Ada ko mailako tamit. Ay, ibagbagak ngamin idikan ka. Kat imbagamit, adi mo masango. Ita, masayangan ka matlaang. Nakitak ngamin ti naglakwan ni pare Bantaur. Ay sus, nagwadwad ti naglakwan na. Uray mais latiin lako na. Ikargak manan iti karitong ti mais ang makitkitak. Di taigid ti kalsada. Adda na abungan iti tolda. Ikatak ti abong na. Kat mangbagkatak iti ikargak dito karitong ko. Kyle, makita yung ti makitkitak. Wen, nawaya makitak dito. Inton ba ikarga na iti kariton ti mais. Rumkwas tayo dito nagdamangan tayo. Katiliwon tayo. Tapno kut indaak. Taluasa ko ti karga ng Kyle. Iduron nan ti karitaon. Sige. Rumkwas tayo dito naglamangan tayo.
Natiliw na kamot lang ay. Ha? Nagkapon yaw. Apay akalata nagbarangay yaw. Kaya't mau tapang uran kay ti batuta. Si kagayam ti agtatakaw iti maisa. Saan ko pa imat nga inalat ni Mayes? Isubli ko, kat pagawi dendak. Intayo ti barangay haul, tagbayad ka, kan nagmulta ka. Anya nga iti bayada, kat awan mati inalak, chiparog. Si kalakit iti nangalay ti mais ka, iti may sangal daw. Awan tinalalak amay mo, chip. Mas dawat, tadatugot ti pilit ti bisikleta, iti asidag ti pagibilbilagak iti mais. Tagayam, ti kariton mau. Ha! Luko ka, ha? Apay a pinayabandak dito'y barangay hall, Kapitan. Ay, ada nga min damagan mikan ka. Anya ka diti damagan niyo. Kan, apay nga dati asawak dito'y barangay hall, Kapitan. Dahi ti pagsaritaan ta ita. Apay, nagtulagan nyo iti asawa, mamapan agtakaw iti sinako amais. Agtakaw? Ada ka diti nakaw na, Kapitan? Di mo ka din nakita ti kariton dita ruar. Ada dita di kariton yaw. Ada karga na atalo asako amais. Mais ni Simuda jay. Ay, awan ti amok dita, Kapitan. Damdamagak itay malam no papanan na. Kat di namot ibaga, Kapitan. Ay, amangan ko na kano si kati para ilako iti takawon na. Ay, saan, Kapitan? Awan pa iti inlakok amais. Ita, tasikan tinaduktalan ngagtatakaw. Ipabalod da ka kanay, wano bayadam ti tinaktakaw mau. Diyak kaya ti mabalaw. Ang mawan mat pagbayad ko, chip. Nawan ti pagbayad mo ako nam. Di pordiyaan ka. Kuhintain ta no mano ti gatad ti tinakaw mau. Kat ikaraw baban iti panagaradom iti pagmulaak iti mais. Agarado ka nagmulak iti mais, chip. Una, tapno amom ti rigat ti agarado ka nagmula. Kakasya ka nagarado ka nagmula. Tinakaw mo kitdain. Sinalbag ka. Day takat agmulan iti saan ko ako kwa. Nawatak ti tanta na butob mau. Kay kayat mo nga rin ti mabala. Udkasta ka day. Anya kami tinaknakan mo tayong ka nagtakaw iti mais. Kababain. No, sikan tumat nga min. Imbagam asabali ti pagturugak. No saan ka nga ikan iti kwarta? Ngam saan ko nga imbaga nga inkagtakaw. Napilitan aklang mo. Ay, saan nga umno day tarason mo? Iso nga imbagak matikas jay, tadi kamat ngamin aggunay nga agbirok iti trabahom. Ala, Stone. Agbabawi ako niti inaramid ko. Agbabawi ko nam, ngam saan kan samat a seryoso iti ibagbagam. Ita, masapol nga agridam kayo. Bantayan nyo, dagiti apit nyo, tapno saan na matakaw. Kapitan. May tiapit, may tapno, sige dalay. Ay, nagluko mo tanday jay akulas. Awan nga min trabaho na, iso makalagip ngagtakaw. Ay talaga kasta no mabisinan. Kanawan ka ng titaaw, kapilitan nga agtakaw. Ay, day tangarod ka at kapitan. Nya nga tayo iti day atao at trabaho na aya. Tapno, di na aramidin day ta agtaktakaw. Mayat ka kadi nga inton malpas nga ikarom titinakaw mo ko ni Kwaraw. Kat si katiagpay a janitor dito'y barangay haul. Janitor, kunayo, Kapitan. Adda ka diswil daw. Una, nga masapol nga agkari ka, adikan agtaktakaw, ta ikanda ka mo't itiswil daw. Ikarik, Kapitan. Nulakat adda trabaho ko, kan agswildo ak. Ay, ikarik asana ko nga agala itisan ko ako kwa. Nasayat, ngamsakbay amang rugi ka. Ilepas mo pa iti rebrebengem ka ni Kwaro ka. Ay, uwang, Kapitan. Ibagak ka ni Chip Kwaraw. Ta kontrataag ti paparamid na. Tapno daras malpas. Ay mayat ti inaramid mo, Inteng. Inikam Nicolas iti trabaho na. Tapno saanan nga agtakaw iti mais. Numakumikom tong agtrabaho. Di nan tumapanunod ti agtakaw. Ta bisin ton, kan adaswildo na. Ay, mayat talaga. Imbes nga uyawan kan pabainan ti nakabasol, irimedyo kit day tapno agbalew kan makaamires. Itikas jay nga inaramid ka. Nagkare,
Adinan ulitin ti agala iti di nakukwa. Saanan nga agtaka. Good job, Kapitan! May samanen aparikot tinasolvar mo. Ala, sige! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Mga kakabsat, no adaman gayam i barangay ikasla nakakatawa iti rugi, niyam bayat ed dumalan ti istorya ket sumret ti sakit, panakabain, panakakonsensya, ken panagbabawi, daytoy ti Kapitan Enteng. Iti umuna, simple laeng ti amin. Ada iti barangay ikasapulan ti panagdalus, clean up drive, kasla ordinaryo nga aldaw line. Dagiti kakailian ket aguray iti panguluenda. Agur uray da iti kapitan nga isokomati umuna nga mangipakita iti pagwadanan, niyem ay, nakarumet dayta, ni kapitan ket adalaeng iti opisina, nakaturog, kaslaawan pakasitna na iti aramid ti barangay. Ket dito'y palaeng, mariknan mo ti baset, panakabain. Apay nga dagiti ordinaryo et tataro, dagiti nanang, tatang, kakaruba, isuda pa'y tinagrugi nga aglinis, isuda pa'y tinagbanog, niyem ti pangulo nga masapul kuma, imangi daulo ket agsadot-sado. Ket habang aglinis dagiti kakailian, ada pa'y dagiti chismis, ada pa'y panagkatawa, ada pa'y panagsasao ay kas iti gaganggay i barangay. Niyam ititem na dayta ay panagkatawa, ada met ti pudno, kayat da ipagbalinan ay nadalus ken nasaya at tilugada. Saan igaputa bayadan ida, saan igaputa adda mangidayaw kadakuada, no diket gaputa iso daytoy ti pagnaedanda. Iso daytoy ti balayda. Ket no ti lugar mo ket narugit, kasla narugit met tireknam. No ti dalan ket saan ay no ornos, kasla saan met no ornos ti bayad. Isuma uray adda panagangaw, uray adda panagchismis, dagiti tataw ket nagtultuloy da. Addalos da, ad tinulong da, ad tawatawada, nem iti unag ti pusoda, adda ti panagayat iti barangay. Nem ni Kapitan Enteng, ay kakabsat, kastoy ti makapahuot. Imbes na isu ti umuna nga agtakder, isu pa'y ti madamdama nga agriin. Imbes na isu ti makalukoy, isu pa'y ti masapul guyuden. Ni kapitana ket saanan ay makaedtor. Kasla iti may nga asawa di na bano dyan ay mangilintag iti lalaki ikanayan na agpakaasi iti tiempo, kinakurang weno kabano. Kinuna na iti puso na saan i mabalinya agtutuloy daytoy. Kapitan ka, ada responsibilidad mo. Saan laeng dati tulot ti kapitan? Saan laeng ay tugaw, saan laeng arespeto, saan laeng ipanagperma. Ti kapitan ket masapol ay makita dagiti tatao nga adda, agserbi, agtrabaho, ken agsalaknib iti pagsayaatan ti amin. Ket titoy nga nagrugi ti baset, panakariing ni Enteng. E di makita na dagiti kakailian ket addada iti ruwa, agbanog da, addaldalos da, kasla narikna na met ti panakabain. Niyem kas iti tao saan pa'y inaan anay nabaliwan, ada pa'y panagpakaasi, ada pa'y panagliklik, ada pa'y panagkatawatapno matabunan ti kinakurang. Niyem ni kapitana, saanan nagpabulod. Isu ti boses ti konsensya iti daytoy da istorya. Kasla ibagbagana, no awan ti mangpukaw ken ka, inton kapay laeng agriin. Ket kakabsat, daytoy ti pudno iti bayad. Daduma kada tayo, aguray pa'y iti makaumat, aguray pa'y iti makasakit, aguray pa'y iti makapabain, sakbay imaawatan na addaan tayo iti obligasyon. Kalpasan dayta, kasla nagbalbaliw ti angin iti barangay. Ada merienda, ada panagyaman, ada panagragsakta na linis ti luga. Niyam iti laksid ti ragsa, ada met ti baset saludsod e mabati, agtutuloy ata daytoy. Menong may salaeng nga aldaw ipanagdalus, kalpasan na agsublimanan iti dati. Ta iti barangay, kasmet iti pamilya, saan ay makaanay ti may salaeng inaimbag na aramid. Masapul na agtutuloy. Masapul na adda disiplina.
Masapul nga adda pa nang ipakita dagiti mangidadaulo tapno dagiti tatao ket maawis na ad tinulo. Niyem kakabsat, iti sumaruno nga pasamak, daytoy is simple e barangay story ket nagbalin ay nasakit ken nakapukaw iti puso. Tima is, dayta ibuwa ti banog ti manalon, dayta inaibilag iti igid ti kalsada tapno matuyo, iso ti nagbalin a sentro ti parikot. Para iti daduma, maislain dayta. Niyem para iti admula, dayta ti awdaw ken rabi ipanagtrabaho. Dayta ti tangatang, ti inat na iniptulan, ti likod ina sakit, ti ima naghugot, ti ina namad ipanggatang iti kasapulan iti balay. Ket idi adama is na puko, saan laeng ima is tinatakaw. Natakaw ti banog. Natakaw ti tawj. Natakaw ti baset enam na mati pamilya. Agsasao dagiti tatao. Asina tinangala. Apay adda-ad tako iti barangay? No kasapulan laeng, apay saan ay nagsao. Nem kas tatirigat kakabsat. No ti tao ket maipit, no aman kwarta, no adda asawa ay agsapul iti kasapulan, no adda balay imasapul tarimaan, no adda kusina iawanan taraon, dad dumaket agkurang ti panuno. Saan ikayat kunan niya umiso ti panagtakaw? Saan? Basol dayta. Niyem iti reaksyon tayo kas addengdengged, saan tayo met ay mabalin nga awan ti asi. Tadad duma ibasol, saan naggapo iti kinadakslaeng, no diket naggapo iti kinakuraw, kinabisin, ken panakaawan iti pagpilian. Ni Kapitan Enteng, iti daytoy iparte, kasla sumango iti pudno ipagsubok ti panangidaulo. Saanen laeng daytoy panagdalos ti dalan. Daytoy ket panagdalos iti parikot ti tao. Ada mangibagbaga nga agronda, bantayan dati mais, lawliwaen dati adtapakaw, ken no matilyo, bayadan ti dinakaw. Kasla no. Kasla hostisya. Niyem edina iturong iti barangay ho ti lalaki natilyo, edina ibaga nga isuti na ngala iti mais, edi makita ti rupa na di saan nalaing imanagbasol no diket naladingit tao manaipit, dito'y na sumakit ti buo istorya. Ay, Nicolas, weno ti lalaki natilyo, saan makalisi iti kinapudno. Ada mais iti karitona. Ada ebidensya. Ada basol. Niyem edi nagsarita, narik na muka ada lems ti panagbabawi iti boses na. Kinuna na napilitan laeng. Awan trabaho, awan paggapuan ti kuarta, awan maaramidan. Ket ti asawa na met, nasaktan, nainis, nabain, ta saan na met kayat ay makita ti lalaki na imatilyo imananakaw. Daytoy eksena, kakabsat, iso ti makapaisem iti warndem makapasakit iti unen. Ta iti panagbiag, kaaduan pamilya saan madadael gapulaeng iti dayks tao, no diket gapu iti rigat saan inasanguan iti husto wagas. Ket dito'y nga nagbalin napateg ti desisyon ni Kapitan Enteng. Mabalin ko mga ipabalod na. Mabalin ko mga babae na iti sango ti amin. Mabalin ko mga singiren na, multaan na, ipakita na nga adda tulay na. Nem anya ti inaramid na. Imbes na uyawan laeng, imbes na ipukan iti basol, inurnos na ti dalantap no saanen agsubli ti tao iti panagtakaw. Inikan na iti trabaho. Janitor iti barangay ho. May sa disimpo at trabaho, niyam para iti tao maawanan, day taket kaslaruangan naluktan. Day taket saan laing ang sweldo. Day taket dignidad. Day taket dondaway nga agbabawi. Day taket pamati nga uray nagkamali ti tao, saan pa'y inalpas ti biyad na. Ket na dungday karina laing, daytoy ti pinakasakit ken pinakabanad mensahe ti istorya. Ti pudno ipangulo, saan laing imang dusa. Mamagas met saan laing imang tiliw iti nagbasol. Agbirok met iti gapuno apay nagbasol. Tano do sa laeng ti ited mo iti tao ay bisin, mabalin sumakit laeng ti pusona. Niyem no itedam iti trabaho, itedam iti pagbatayan, itedam iti oportunidad, mabalin da iso ti hogi ti panagbalbaliw na. Saan maikat ti baso na, niyem maikan ti direksyon ti panagbabawi na. Isu nga idi imbaga ti lalaking na agkarina di saanen ka agtakaw, ada baset enam na madiremor iti istorya. Saan nagbalin iperpekto ti amin. Saan ibiglaan naawan ti rigat. Nem adda ng hugi. Ada tao na ikatan iti dalan ti panakadadael. Ada asawa mabalin emanam na mamanen. Ada barangay nakakita nga ti hustisya ket saan laeng ipanangdusa, no diket panangisubli iti tao iti husto idalan. Kakabsat, kasla daytoy ti ibagbaga ti Kapitan Enteng kada tayo.
Iti rugi, mabalin ikatawaan tayo ti kinaturog ni Kapitan, ti panagdalos, ti panagchismis, ti merienda, ti kinakulit ti barangay. Niyam iti udina, maawatan tayo nga iti likod ti komedi, ada pudno ibayad. Ada Pangulo masapul matutunga agserbi. Ada asawa imang puko iti konsensya. Ada kakailian inasken ipagtalina eden ti panagtitinulo. Ada manalon masapul respetuen ti banog na. Ada napilitan ay nagbasol ay masapul saan lain edosaen, no di ket tulungan agbabawi. Ket ada tayo, dagiti ad dingdinggeg, masapul saludsoden ti bagi tayo, no ada tao ay nagkamali, anya ti umuna makita tayo, ti baso na laing, weno ti posibilidad nga agbaliwpay. Taitipod no ibayad, saan amin ay manakabasol ket awanan pagnamnama. Saan amin ay nasadot ket saanen mabalin ay makariin. Saan amin ay natilo ket may tedlaing iti panakabain. Daddong makadakuada, kasapulan laen ti may sa tao ay mangibaga, amok ay nagkamali ka, nem adda pay dalan mo nga agbalbaliw. Ket no adda kasta ipuso iti may sa ipamilya, iti may sa ibarangay, weno iti may sa ipangulo, uray kasano ti rugit ti dalan, mabalin pay nga agbalin ay nadalos. Uray kasano ti nasakit ibaso, mabalin pay nga agbalin eleksyon. Uray kasano ti kaawan tinamnama, mabalin pa sumikat ti biga.